Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni i topic diu ahi ahile, ikihetmosah nalai diu ham ti hi topic mangcha a houlimna neocha hin nei kit u hitin, tuni chan geiya igamsung dinmun hi ivetna hile, Kuki chate hin tuchan geiya ipi ham ithum u ahilouleh ichan geiya igenthei u ham ti hi akihetmosah toh ikilou tauvin, hijeh a chu tuni a hiche topic mangcha a hi ikihetmosah nalai diu ham ti hi hung kimanga hiche a kona hi houlimna neocha ga kinei le tia chu tuni a hiche topic hung kimang ahi ti ahin, ikihetmosah nalai diu ham, kipat phat hitalou ham tia hi kanam mite ho thudoh kanei nomin, ajeh chu tuni chan geiya igenthei nau, ihahsatna ho hi ivetna hile, Meitei ehsan ho hitoh kite thei ihipouve. Eiho a 100 lah a hi amaho agenthei nau hi 17% tobang hiding ahin. Ahinlah hichea hi action ho ahinlah tengule, ti chu adonbutna ihin bol tengule hin, Meitei ehsan 17% bou effect ho hin gal ahin jou jiuvin, amaho joh hi aha genthei lheh jing, Kuki chate hin amaho hi agaha engbol dehset dan a hi ahung kilou jin, hijeh a chu tuni chan geiya ithoh gentheina ho ahilouleh tuni chan geiya ithumna chung uva hi ipi bola ikihetmosah jing nalai u ham, tua hi pan phat hitalou ham, khat le khat kithokhom a, khat le khat in igentheina ho hi akile theina dinga ithao ijet khom phat u hitalou ham ti hi neocha houlimna akinei nom jeh a chung kisei ahin, tuni a hi gamboina a hiche tobang aum tan, hichea hi hiche thu aume ti hi news phonga ihin phon lou diu, topic eiho gamsunga iti khat le khat in lunggel inei thei diu ham ti mangcha joh a hi houlimna ihin nei diu ahin. Tuletua jong hi Biren Singh in cabinet jat chom chom ho koukhom a, minister jat chom chom koukhom a, Kukite chunga itobanga action lah be ding ham ti ho jong hi tohgon ahin nei ti jong hi mu ahin, hijeh a chu tua hi eiho hin Jiribam lang ahung boina a hi hapta khat ham khat iga lampi ihin tin uva ahile, ambush thal khatvei ikap uva ahile chun, amaho hi agen a agenthei u ahi, tuletua jong hi neh le chah honna ding jong neilou, aneh le chah hon ding jeng jong neilou a hi genthei tah a mipi ho, amaho le amaho kikah a jong kinahna, kivouna ahilouleh kiseisetna hi hung sang lheh jeng ahitan, ahinlah vangset umtah in tuni a chu agenthei ahahsatna ho jouse hi ahung kitol lut kit tai ti ho jong hi mu ahin, hichea cabinet meeting ahin nei jouva hi itobang thilsoh thah ahung um am ti ahile, hichea iga ve leu chun CM pa in kom laitah ahin, anop mai le hoitah a security akoi thei ahin, ahinlah aman atosot jal a, eiho in ahal kit tauvin, Kuki chate in ahal kit tauvin, aneipa min jong seida ute, ahilouleh aumna hi CM in toh ichan geiya kigamla ham ti ho jong seipou te, ahinlah a in toh akinai a, akinai ahin, anop mai le fire brigade in chomlou kah a jong aphel jeng thei ahin, ahinlah aphel pouvin, akah mitsah uvin, hoitah a bon a hi akah chaisah kei uve ti ho jong hi mu ahin, mi mu dinga news a flash theina dinga vang chu hinge fire brigade ho jong ahin tol lut uvin, hita chu phel thei thei a hi aphel dan a hi alang uve. Ahinlah hiche ho jouse hi Hindi pao a chu dikhawa ti ho, mi vet ding, akilom dinga chu aga bol meimei u ahin, ahinlah hiche ho tobang thilsoh aum jong hi ivetna ahile chun tuni chan geiya hi Meitei ehsan ho hin Kuki chate ichan geiya ivet dauva, Kuki chate ichan geiya hi suhmang na dinga tohgon anei jing nalai u ham. Hiche tobanga amahon cabinet meeting anei thei uva ahile, tuni chan geiya ka nam mipite ho lamkai khat kahi ti ho, ahilouva ahile organization sunga leader kahi ti ho jouse hin ipi bola table khat na i toukhom thei nailou ham. Na, tuni chan geiya hi ipi bola hiche table chunga, table khat chunga toukhom a houlim hi, hibanga hahsa isah nalai u ham ti hi lamkai ho thudoh akibol nom in ahi. Hijeh a chu nam lamkai ho, organization lamkai ho, tuni chan geiya agal a kihoutho ipi bola ibol jing nalai u ham. Gal a kihou phat na hitapoi, table khat na toukhom a, lunggel share khom a, khat le khat kimelhetto a, khat le khat pankhom a, thajet khom phat ahitai ti vang hi ka nam lamkai ho chungin avelin tepna kahin nei nomin, hichea thilsoh ho jong hi gave leu chun ihet diu ahin, phat masa a chu truck ni ahal lhah u ahin, hiche ho hin cement ahilouva ahile lei semna ding jat chom chom apolut e tia chu ana hal lhah u ahin, BRTF ho gari ana hal lhah u ahin. Ahile tuni news a chu gave kit leu hen, hichea hi truck thum ahal lha kit uvin, achunga um ho jong hita chu crane ho mangcha hi ana loi lha uvin, gari ho jong hi mei a ahal uve ti ho chan gei hi mu ahin. Ahile ipi bola hiche ho abol u ham ti ahile, gari hung tol ho hi non-Manipuri ho ahiuvin ti chu, Kol ho ahiuve. Kol hon gari ahin tol uva, agari chunga hi thi sao tahtah ho, lei semna ding dan deuva kisem ho hi ahin pouvin ahile, thu adong uvin, hoilai napoh got u ham ti ahile, Churachandpur Lamka a kapohlut diu ahi, tia hi thu, hiche donbutna meimei ana peh jeh uva jong hi, Churachandpur sunga imacha Meitei gam a kona napohlut theilou diu ahi, tia hi lunghang uva mipi, nupi hon atin uva, pasal ho hung uva, ahal lhah jeng u ahin. Hiche tobanga hi igam sunga thil, product mong mong hung lut ding, hiche tobanga engsetna anei uva, pan alah uva, Kuki chate a dinga hiche chan geiya engsetna anei thei uva ahile, tunia hi eihon ipi ibol nalai u ham, ipi bola gari ilha jing nalai u ham, ipi bola amaho manchah ding, amaho kihinso theina ding thil tampi eiho gam a kona isol jing nalai u ham ti vang hi akiseidoh nomin, thil hi akigel toh chet chet phat le akilunghang jin, isei ding bang jong akiseidoh thei ji poi, ahithei ahile ka nam mite ho khangtao hite. Ipi bola tuni chan geiya ehsan hon Kuki chate chunga hiche tobanga engsetna anei uva, hiche tobanga khansetna anei ho hi ikihetmosah jing nalai u ham, ichan gei ikihetmosah nalai diu ham ti hi akidong nomin, hijeh a chu ahithei ahile khang u hitin, table khat na toukhom u hitin, organization ipi ijat um jongle hoitah a kihouto a, toukhom a, natoh ding dan hi khat le khat kidemtona beihel a, mun khat na toukhom a, hoitah a solution semto a, tua hi pan ilah phat u hitalou ham. Ipi bola agamkai agamkai a phone a ikihou jing nalai u ham. Agamkai agamkai ho jouse, leader kahi ti jouse, mun khat na itoukhom uva, hoitah a lunggel ishare khom uva, ikinah u jongle kinah ding, ahiloule hoitah a kihouto a, hichea hi gam khat in, gamkai khat in thil khat abol ahile, gamkai khat in kidemna ho hi ingah uva, agamkai jouse hung khom uva, mun khat na hi itoukhom uva, hiche teng chule hiche bol u hite tia kilungtoh tah a, ipi bola tuni chan geiya hi ibol nailou u ham. Ipi ingah nalai u ham, ipi ikihetmosah nalai u ham. Meitei ho ichung uva khansetna anei ho, ichan ham khat na i engbolna ho, ichan ham khat na inei igou asuhmang hung uva, ihinkho alahna ho hi ipi bola tuni chan geiya eihon ikihetmosah nalai u ham ti hi pohnat aum val jengin, hijeh a chu ka nam mite ho khang u hitin, khat le khat table khat chunga toukhom ding hi ngaito u hitin, unified command semdoh go u hitin, alen tum um hih jongle, hoitah a Kuki government noiya i kipoh thei uva, khat in hiche bol ding ahi tile kilungtoh tah a ama gamkai, ama gamkai um talouvin, i bonchauva i bolkhom thei u hitalou ham, hiche aphat hitalou ham ti vang hi, tuni a hi pohnat val jeh a hung kisei ahin, hichea jong hi Kuki tah chapa hon thuphon ahin nei uvin, amahon asei u chu ahile, tua hi Lamka tia i sei ho ahilou vaile Churachandpur tia i sei ho jong hi ngau hitin, hiche ho jong hi Kanggui, Lamka ahiloule Songpi ti joh ahi, ipi bola i heidoh theilou ham, hiche ho hi i man diu ahitai tia, Churachandpur hi man talou ding, Songpi district joh a i man diu, aban le Kukiland sunga Songpi district ti joh ahi, i sei phat u ahitai, hiche tobanga i man diu ahi tia jong hi mipi ahin hetsah ho hi, hiche tobanga hi thu i so uva, eihon jong amit a kip in i jui phat u hitalou ham ti hi tuni a hi ahung kiseidoh nomin, langkhat a hi gave kit leu hen, UKNA hon thuphon ahin neinau ahin, tuni a hi Kuki Inpi in jong thuphon anei ahin, Kuki Inpi in thuphon anei banga chu koiman tuni chan geiya hi compensation chungchang hi kisah lelpi lou ding, ahiloule koiman hiche chungchang a hi imacha aboipi theilou ding ahi tia thupeh ahin nei ho jong hi i jui uva kitup tah a i jui thei u hilou ham. Hiche tobanga kitohmona aum jing dinga, akhenkhat in guhthima ga claim ji, akhenkhat in bol lou ding kiti, akhenkhat in ga bol teitei, hiche ho hi aum jing theina hi ipi jeh ham tile, i gamsung uva, Kukiland gamsunga hi Meitei ehsan ho office function jing nalai ahi. Hiche ho a function jing laiseh a chu eihon thusoh bol u hitin, kham kham jong leu hen i kham jou lou diu ahi. Hiche ho hi kham tahtah u hite i ti uva ahile, masanga Kukiland a Songpi district sunga DC i halhah bang uva hi, Meitei ho government noiya office um jouse hi i gamsung uva kona i suhmang lou uva ahile, hiche tobanga hi thuphon vel 100 bol jong leu hen koiman i thunun lou diu ahi. Akhenkhat in i jui, ajui loi i um diu, akhenkhat in claim ga bol loi hung um kit ding, hiche ho hi um thotho ding ahi. Hijeh a chu ahithei a, hiche ho tobang hi kitup tah a bol u hite i ti uva ahile, basic nga kona i kipat u ngai ahi. Ahung kipatna a kona iti hiche ho tobang hi um thei ham i ti ahile, hiche office ho aum jeh a chu um thei ahin, ahithei ahile, hiche ho bol tapou te i ti uva ahile, office ho jouse i khah diu, office ho jouse chu Kuki chate khut noiya i umsah diu, Meitei government noi toh hin i kijop mat lou uva ahile, hiche ho chu um lou jeng ding ahin, ahinla, tua hi, hiche ho tobang bol pou te, hiche tobang hi koiman abol thei lou ding ahi ti ahi. Avel 10, avel 100, thusoh kibol jongle, i gamsunga office, i genthei i hahsatna jouse, ga report na thei ahilou vaile, ga claim na thei i koi laise uva chu, mihem i chenna a, a claim theina a chu, i claim tei diu ahi, i het thei diuvin, dangchah, na danggot lai tah a, na dangchah lai tah a chu, hon khat na chu tui hung um hen lang, bottle khat na chu tui um le, hiche koi a ham ti doh ngai talou ahi. I kihinsona dinga chu don ngai ahi. Hiche tobang chu tua hi i gamsung uva um ahin, ahithei ahile, hiche uva chu genthei jong leu hen, hahsa jong leu hen, bottle chu i paimang uva ahile chun, koiman hiche tui chu ga don tahih in, titi ngai louva, koiman donna ding amu lou tengle, don ding amu lou tengle, adon lou jeng ding ahi. Hijeh a chu i chih thei u angai. Thusoh ho hi jat jat bol jong leu hen, ahi, eiho kipalna thei ho hi i suhmang tokah uva hi, imacha function theilou ding ahi ti jong chu neocha advice type ma ilunggel ho, ihin seikhom thei ho. Hiche chan chu ahin, tunia igamsunga thilsoh ho hi ivet nai le pohnat um behseh jengin, Meitei ehsan hon ichung uva hiche tobanga khansetna anei uva, hiche tobanga ivet da lai uva, eihon tuni chan geiya Christian min pana na itoh jing lai u hi thil adihlouna chan ichan ham khat aum tan, inampi kinungtolna tampi, ilampi uva kona disturbance tampi ahung umdoh phatna chu tunia hiche video ahung kisem ahin, ikihetmosah jing nalai diu ham tia topic hung kisem a, tunia hiche video hung kisem ahin, ahithei ahile kanam mite ho khang u hitin, tu le tu a hi khat hi gamo suboi ding ahipoi, ahilou vaile khat gamo genthei ding ahipoi tia hi lunggel inei jing uva, ahile chun hiche sanga igenthei diu ahi. Tua genthei jongleng phat khat le jalenna kamu ding ahi ti joh a hi lunggel inei uva, kipat phat hitalou ham ti chu tuni topic a neocha houlimna ihin nei thei ho hiche chan chu ahin, itiham khat a ingai val ahilou vaile idei val, ipohnat val jeh a thu hung kiseina a seikhel seival abonchan kingaidam u hitin, ahinla eiho nam sunga dinga phachom, igam inam damtheina dinga iseidoh ho hi jui teleu hen, eiho dinga jalenna hung hi ding ahi ti vang chu achaina a kasei nom ahin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.